Kapendam 9 Udayana, Kolonel J. Hotman Hutahaean, nglaksanayang simakrama sareng angga pers media cetak, elektronik miwah online sajebag Bali. Parikrama kalaksanayang ring Makodam 9 Udayana. 2018 dimulai. Salam sejahtera bagi kita semua. Ring galahe punika Kapendam maosang yening pamargin simakrama puniki siosan kaanggen galah nincapang karumaketan, sapisanan pinaka genah ngadungang kayun, ngardi katreptian wewidangan jagat Bali. Kodam 9 Udayana, pamekas Pendam 9 Udayana, taler sampun saking sue maprakanti sareng makudang-kudang media pinaka sarana komunikasi publik. Pendam 9 Udayana pinaka public relation majeng Kodam 9 Udayana madue amongan sane nenten sida lempas sareng media informasi komunikasi. Antuk parikrama sakadi punika, taler prasida nincapang prakanti sane wenten pantaraning Kodam 9 Udayana sareng pimpinan media utawi wartawan. Pangdam 9 Udayana, Mayjen TNI Beni Susianto nyarengang para wartawan mangda prasida ngwangun pesan komunikasi positif mawinan nenten kantos ngaonang katreptian palemahan pamekas ring Bali, napi malih jagi nyanggra pilkada miwah IMF World Bank. Saya sangat berharap insan media, insan pers untuk bijak memberitakan semua hal-hal yang berkaitan dengan masyarakat yang kira-kira akan menimbulkan situasi tidak kondusif, tolong bijak, ya, koordinasikan mungkin dengan aparat terkait sehingga masyarakat tidak terprovokasi dengan berita Anda, justru nanti akan tercipta kondisi yang, apa namanya, tidak dinamis, ya, sorry, tidak kondusif, ya, gitu, Mas. Malarapan antuk katreptian sane wenten, majanten jagi nangiang malih pariwisata Bali pinaka genah wisata sane sampun kasub ring dura negara. Anggaratana.